challenge'u, który się nazywa Water Tag z moją kuzynką. Hejo. Zasady tego czytam sobie 10 pytań. Zadaje mi ona 10 pytań, ja jej. Jak na przykład nie zgadnie pytania, to dostanie oklapaną miską zimnej wody. Leszna. Kamiennica. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Znów zaczynam. Jest. Dobra, ile mam wzrostu? 1,51 m. Dobra. Jaki mam rozmiar buta? 38. Nie. Ile mam kolorowanego antystresowe? 9. Top 5 moich ulubionych youtuberów. Nie, ja tu jestem dobrana wodą. Nie. Czekaj. Nie zgadnę. Raz. Steve? Nie! Nie, czekaj, pytania. Czekaj, tam jest pytania. Kalu. Jeden z Serio? Nie! Jeden święty, awokado. A nie! A nie odpykaj, nie odpykaj. Nie, to nie fair! Ja go nie lubię z głupi. Teraz tak? Które tam dalej? Trzecie. Wymienić 3 moje ulubione kolory. Miętowy? Biały? Tak? Czarny. Kurde, myślałam, że cię blany wodą. Od ilu lat gram w piłkę nożną? 3. Ej, mówiłeś! Ale Kamil, no! Czekaj, Kamil, czekaj! Ojo! Ani razu. Nie! Ale jak jestem mokry. Nie! Tak jak ja. Ty! Czwartek. Wymień moje ulubione danie. Może być fast food? Nie. Fasolka. Ale jaka? Po pytańsku. Kurde. No, dawaj. Czy mam sam? Nie mam. Jaki mam kolor pokoju? Biało-zielony. Kurde! Ile mam zęby na wtedy? Doszli mi. Mówiłem, że jestem doszli. 360. To ile? To 380. Nie! Skąd ja to miałam wiedzieć? Nie, proszę, nie! O, ale klasy. Nie! Kamil! Dobra. Jaki to pytanie? Czekaj. 7. 6. No, twoje 6. Jaki raz jest mój pies? Longberger. Kurde! Ustawione! A jak mam na drugie imię? Nie masz drugiego imienia. Powiedz pełne imię mojego psa. Dobra, poddaj się. Wiem, że Alek, ale... Ismael. Alex, Eres, Melec. Na końcu. Chciałeś tego, to mogłeś się cały czas poddawać. Mój ulubiony kolor zmieniłem. Zielony. Co jaki? No ej, ty szatanie! Czarne kolory się mi podobają. Ty szatanie! Ty szatanie jeden, ty! Czekaj, teraz ja czytam? Nie, ty. Nie, ja czytam. Teraz chyba twoje ósme. Tak, Aż mnie zmoczyło mocno. jaki jest mój ulubiony fast food? To jest lila. Mój ulubiony piłkarz. Zmieniłem. Polak. To będzie Polak. Robert. Gra w Bayernie Monachium. Tu nie krywy? Na napędzie. Nie zgadłeś. Przejrzeć który. Lewandowski. Lewandowski. Ty debilu. Ty debilu. Ty debilu! Ej no! To teraz? moją ulubioną grę. Dobra, to będzie twoja ulubiona gra? Mikro. Majka. O, to będzie... Jakiej rasy jest moja świnka? Twoja świnka jest bezrasna.
Nie. Rozetka długowłosa. Nie, nie! No dawaj! Masz jeszcze jakieś pytanie? Tak! No i się skończyłem. Dobra, ostatnie. Mogę być jeszcze drugi raz. Wymień dwa moje ulubione napoje. Nazwa? Tak. Lubisz gazowane? Jeden zgazowana, jedna nie. To Sprite. Nesty Coca-Cola! No przecież piłaś to dzisiaj. Wszystkie pytania? Nie! Tak! Wszystkie pytania? Tak. No to w tym challenge'u to już będzie wszystko. Jeśli ten challenge Wam podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę.